En na mindri voor dem sebi kandratiki. Wang suma bem de leki suma pikin. Suma pequena Christus. Disi ben weri wang crossi de leki am futu. Wacht even. Is be wearing een cross te leken hem voeten. Doe lees je Daniel 7 vers 9. Gado bewer crossi. Jana openbare schrift ay sorry bagata Christus bewer crossi. Da fa ako blijkt dat Christus nou een geest. Gado nou een geest. Maar de bewer crossi lees. Nanga wang go to crossi loon to hem borso. Lees je. Hem hede. Nanga hem wiri ben weti leki katun en weti leki sneeuw. Isi. Samson sa Daniel Tegija dat ay tayo baka in openbare 1. Dus Christus be apostie. Gado